دابا غنشوفو ثانيا le centre d'inertie d'un corps solide. Alors, donc nous envoyons un autoporteur. L'autoporteur هو اللي كنا شفنا قبيله في الصورة الأولى، هو هذا كيتسمى autoporteur. Un autoporteur en rotation sur une table à coussin d'air horizontal équipé de deux détonateurs، يعني عنده جوج ديال بحال تيكون بحال شكل راس ديال القلم الرصاص، عنده جوج dont l'une est fixée au point B de la périphérique du autoporteur et l'autre au point A. D'accord, هي هذه اللي عندنا في هذا الشكل، واحد على شكل لي بوين A0 A1 A2 etc. والاخر على شكل B0 B1 B2 etc. Alors, et l'autre قلنا est A de l'axe de sa symétrie verticale et on obtient l'enregistrement suivant. Donc هذا l'enregistrement comparé entre les trajectoires des deux points A et B. إلا قارنا، فاش كيقول comparer يعني هي قارن، إلا قارنا ما بين التراجيكتوار ديال A و التراجيكتوار ديال B، واضح بأنه التراجيكتوار ديال A il est rectiligne، يعني les points غاديين sur la même ligne. Par contre B il est curviligne، يعني على شكل واحد la courbe. Quelle est la nature du mouvement de A? Donc A قلنا est rectiligne et distance parcourue كيفاش دايره est la même. فاش الا خدينا لي بوين وزومينا عليهم غيبانوا لنا entre A0 مثلا et A1 نفس المسافه، وما بين A1 و A2 نفس المسافه، يعني انه لا فيتيس الي كونستانت اوتوماتيكمون. الا كانت لا ديستانس كونستانت، لان حنا كنعرفوا بان لا فيتيس موين هي لا ديستانس سور لو طون، الا كانت لا ديستانس كونستانت يعني لا فيتيس الي كونستانت. تقدروا نقولوا بانه عنده واحد لو موفمون rectiligne uniforme. Alors, d'accord, donc ceci s'applique à tous les points de l'axe de symétrie verticale du autoporteur passant par A. يعني هادشي كيتابليكا على لي بوين كاملين ديال ديال A كاملين. Alors, si nous imaginons un autoporteur pouvant se déplacer sur différentes faces sur une table horizontale. Lorsque l'autoporteur se déplace sur la face EF, مثلا عندنا هاد la face هادي، donc عندنا la face EF, le mouvement des points de l'axe de symétrie verticale delta 1 ou هادي اللي بالأحمر delta 1 est rectiligne uniforme, et lorsque l'autoporteur se déplace sur la face FM, هي هادي la face FM, donc le mouvement du point de l'axe de symétrie verticale delta 2 هي اللي بالزرق كيفاش كتكون elle est verticale. D'accord, au moment de l'axe de symétrie verticale delta 2. Que remarquez-vous? Alors, que remarquez-vous? يعني شنو كتلاحظوا؟ On remarque que le point d'intersection ديال delta 1 مع delta 2 est le seul point dont le mouvement est toujours rectiligne uniforme. يعني إلا قبطنا مثلا delta 1 اللي هو الخط الزرق هنا، هذا الخط الزرق إلا درنا مع التقاطع ديالو مع الخط الأحمر غادي نلاحظوا كاينه واحد لو بوين جي. لو بوين جي هو لو سونتر دينيرسي، داكوغ، هو لو سونتر دينيرسي ديال هاد او ان ام اف ديال هاد لوطوبورتور هذا. Donc on remarque que les points d'intersection des axes delta 1 et delta 2 est le seul point dont le mouvement est toujours rectiligne uniforme, quelle que soit la face sur laquelle se déplace l'autoporteur. سواء كان بحال اللي قلتي هاد لوطوبورتور عنده جوج ديال الوجوه، ممكن انه يديبلاس على هذا او لا على الاخر، ولكن الا خدينا لو سونتر دينيرسي اللي هو المركز ديالو كيكون هو النيت بحال يعني هذوك لي بوين كيديبلاسو بنفس الطريقه كيف ما كان داك الجسم. داكوغ، كما كانت لا فاس اللي كاين عليها داك الجسم. الوغ هاد لو ريزومي هذا تا هو انتريسون. قلنا هاد الكلمات اللي تيكونوا بلون مغاير عرفوا بانه هما اللي كيتحطوا في الامتحان تيخليو لكم لي بوانتي نقيطات بحال هكا وانتم كتملؤوا الفراغ. chaque corps solide a un point spécial et unique، يعني كل جسم عنده واحد لو بوين سبيسيال، واحد النقطه خاصه به وكتكون unique يعني وحيده، appelé centre d'inertie، هو المركز الثقل باللغه العربيه. du corps solide est noté G qui se distingue
aux autres points par un mouvement spécial، يعني عنده واحد الحركة خاصة به. c'est le point d'intersection des axes de symétrie، يعني تما فين كيكون نقطة تقاطع ديال les axes de symétrie هما تنقولوا عليهم المراكز ديال